Juju bekkunore, aja gorong gom ago bekkun. Te mui helle Facebook-ot ekkan post gocchonge. Jumo Tenga belai tar hi question age, mane mui olunge as a CSC ham gorong, hintu mui je expert sen no hom. Te mui jekkene adamot jang, manjo sidu jang, thik guri dedegoi tara more je question ani goron, mane beneficiaries-une Jumo Tenga jigun hebadon sigune. Te se question seran pachan age, jini common, mane jini olode continue tara more tun pijor goron. Se pachan question ecche olode mui toma idu discuss gurim. Se tara jigune hobor no pan, jigune do hobor pan do haje amalottun bej hobor peye teba. Hintu jara hobor no pan, ei tarare ijebe mui tara uddecche ei video bo banei lunggi ai. Te obo mui ei pachan question mui toma idu olode ei ekku mui explain gurim, te mukko hatat legi toyong, gari bachchago. Te iyot olode first je question an mui olode degong, siyot olode mor hittey Jumo Tenga no songon, nole do bankot KYC dongoi. Mor hittey Jumo Tenga no songon, nole do bankot KYC dongoi. Iyen olode first je common question, siyen olode mui pange. Te siyenor belai hom, bankot KYC docchoi thik age. Te tui Jumo Tenga je portal ekko age, ho website ho, portal ho, scheme ho Jumo Tengar. Te sot KYC gocchon na no goroj. Te bana bankot dile no obo. Te se Jumo Tenga portal jibe age, bile PM Kisan Samman Nidhi jibe hon, portal hon, website hon, scheme hon. E siyot tui e-KYC gocchon na no goroj. CSC idu je jai e-KYC gocchon na no goroj. Te CSC idu jano pore tor judi Aadhaar card-o number bo loi, Aadhaar card-tan loi phone number bo judi link thai, tui gorot boi deyo se e-KYC an guri paribe. Sen bank-o KYC noi, onyo onyo KYC noi. Sen olode Jumo Tenga website-ot, Jumo Tenga portal-ot, Jumo Tenga scheme-ot tor olode KYC gora puribo de. Bankot dile no obo. Bankot ude puribo judi NPCI DBT judi link no thai. Te hintu siben judi thik thei thai e-KYC hon, PM Kisan e-KYC, Aadhaar base, fingerprint base age. Te sini ole tor e-KYC gan complete gora puribo. Te olode tor Jumo Tenga somibakke. Bana bankot NPCI DBT gotte siyot olode iye KYC update de pore. Siduyo ekkan Aadhaar card-o form loile, NPC form loile sini update de pore. Bana sen golle no obo, PM Kisan portal-ot, website-ot, siyot olode tor e-KYC gora puribo. Aadhaar card-oi phone number thele tui gai gaio paribi, no ole hintu CSC idu compulsory ja puribo. First question-or solution aja gorong tumi bujjo. Te ekku second question. Mor do bekkani thik age, te hitte no somon? Ek dagi hon didi, mor do bekkani thik age, te hitte no somon? Te siguno uddecche ekkan hoda hon de. Tor bekkani thik age, hitte no somon? Tor asole thik nei henette no somon de. Te tui oddo mane hissu mone no goccho. Jinissan olode edokke, tui hono sot website-ot, portal-ot nije somi no sacchoi. Te tui hi hono jonore ek polla check gora baje doi, jibe jane bile tor MZ ikko je registration number age, sibile honobar check gora baje doi je thik age na nei ekka bekkani sei de. Te tui KYC gocchoi, te e-KYC guri thele dogan ole bank-or NPCI no gorochoi, sedokke-o thei pare problem ani. Senottei bekkani thik te do compulsory somi lakkun. Tor nole sot babo nang bul, nole adamo nang bul, je hono ekkan do compulsory age, senotte olode tor no somon de. Te second question olode sen, aja gorong je uttoran peyo. Tin nomborot olode Jumo Tenga maje hodok don. Te iyen olode prai mui sunong ei question an. Jumo Tenga maje hodok don? Te jara hobor pan do hobor pan, bojore olode 6000. Te bojore 6000 olode bojore tin installment. Ser maje 2000, ser maje 2000, ser maje 2000. Te olode 6000. Te jinissan olode Jumo Tenga hono maje maje no don. Jumo Tenga donde olode tin maje, noi, ser maje ekbar. Bottomane olode tin installment, ser maje ekbar guri donde Jumo Tenga. Te aro hoito question thei pare tomar, asale ek dagiye 24,000, 26,000, 30,000, 32,000 hene pela? Sigun olode jekkene first time 2000 hi 20 nahi 19 nahi 21-ot jekkene e-KYC gora puribo guri nigilli. Ui moddedi peyon. Pei pai olode, te tara olode hi oye, te aro pade pade jemon mo belai hong, mui first time peyong, pei pai, te aro mui no pang. Ene ene jekkene KYC ecche, sekke mui CSC ID bo loyong. Te CSC ID gurinei hongotte mo iyen mui guri ragang, mui guri urai, te thoyong. 3 bojor nahi 2 bojor pore te ekko mude 6000 sommon. Thik sedokke. Te ekko mude 6000 sommon mane ijebe more maje 6000 di. Mui sen mone guri parong, hintu sen noi. Se ole puron joma heye je tengagun agon, sigun olode iye ekko mude dali donde, ekko mude olode tore account-ot transfer guri donde. Te sen. Te ek dagi jiguno 20,000, 25,000, sigun ole totally 20,000, 25,000 do noi, bul hoda. Jur jur guri soman 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32 se dhoronor ai. Te ekko 17 installment, 34,000 olode 34,000 somilak total jumo tenga. Te aro ek dagi honde, o umugor bile 40,000 sommon. 40,000 je Narendra Modi mo sodor bab oide oi, tai obe guri don. Hitte olung, sigun olode scheme-o tenga. Te 17 installment-ot ejonde olode 34,000. Te 40,000 hudu peye? Te olode noi olode sorkar bo pagol oye, ar nole olode sot ui tar olode puron somme tenga elak, ekmatro se den. Ei se jinissan aja gorong buccho, jumo tenga maje hodok dona. Jumo tenga maje no don, installment-e don de, ser maje 2000, ser maje 2000. Ekko mude 20,000, 40,000 do noi, 20,000, 30,000 jara sommon, tara olode sigun joma heye tenga sommon de. Te aro ekkan agede, utattun thik gocchong, tui no somon, aro tui ekka thik guri di sade. Utattun thik gocchoj, hattun thik gocchoj do sen hobor no pang, utattun gocchoj. Te ek dagi olode jaguluk tar, mane hi hom, jigun olode busy tan. Te hodokkani jinis, jinissani ole edokke. E-KYC jinissan olode tui judi ek polla goroj, haro babor saddo nei, sen aro dibar guri didak. E-KYC jen hongor, Jumo Tenga portal-ot. Sen olode ekbar guri guri di parede, tui ekbar guri gurai mo idu judi ejocche oi, bile ude judi success oye, gecche guri judi ek guri dede oi, next time judi mo idu ei ai tara hongoi gora puribo sale mui para orotte. So tottun magana tenga oi hedongotte jinissan sen. Senotte e-KYC ekbar golle aro babor saddo nei tore aro ditiyobar se guri ekkan guri didak. Muiyo no parim, hono jone no paribak, second time tore olode sen KYC gan guri dena, e-KYC gan. Te sen olode buccho aja gorong. Te aro ekko olode hon account-un bej gom, hon account-un bej jadi somon. Account bekkun gom, bekkuno tenga somon de. Dali dile somibak, account bekkun gom. Hintu hodagan olode, tumi pijor gorode hon account no gom. Account bekkun gom. Thik thak tale NPCI DBT link tale Jio do do somibak jumo tenga. Te sottono sorkarottun hono hissu bile notification no don de je bile State Bank-ot somibak, Rural Bank-ot no somibak. Rural Bank-ot somibak bile Fino Bank-ot no somibak, Fino Bank-ot somibak, Airtel Bank-ot no somibak. Sedokke hono noi. Bekkunot somibak tenga. Hintu bekkun gom tengagun. Hintu tor olode thik thake DBT link tha puribo de. Te ei pachan question mui jini olode compulsory mane common gurinei mui adamot bera gele mane jidu ham guri gele pang. Jinissani olode mui ini pange aide. Te ini toma idu aja gorong tumiyo je gome dale buccho. Ar judi no bujileyo je comment guri janei pariba. Te aro olode ecche ei video bo do iddur song thum olo, je topic ani loi ecchong bekkani aja gorong buji paccho. Next time aro je informative video ani parim bilinei mui toma idu aja gorong. Te judi hamakkai video bo gom lage, somajje loi share guribe, hamakkai share goccho toma profile-ot, nole bobissode hono hissu judi buli gele, puri pelele goi, sekke olode tumi thogeba video bo, thik age? Te se loge YouTube-ot age, YouTube-ot do upload gorong, te Instagram-ot do aje dong, Facebook-ot do dong. Te aja gorong tumi more so ecchendi support guriba. Te toma support-or darai hoito mui ei hoito bottomane jedokke views ejon othoba follower oyon, sigun olode ecchon. Te tumi no oda sigun do aji mon no elakkun. Senotte toma idu request, judi hamakkai video bo gom dol pele, informative pele, hamakkai gurinei more follow guri ragiba, se loge YouTube channel-o subscribe guriba, Instagram-ot olode follow guri ragiba. Te sale ecche olode iyegan idu, bekkunore aro ekbar patturu turu janinei aro dega obo ejette ekko video-t, bekkune gom thakko.